Кыайыы 70 сылынан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията Кыайыыга кынаттыыр хоһооннор С верой в победу диэн анал бырайыак толкуйдаата. Манна сири толоонугар сылдьыбыт эбэтэр тыылга үлэлээбит аймахтаах дьон кыттар кыахтаах. Бу күҥҥэ биһиги ханаалбытынан бастакы уһуллубут хоһооннор номнуо тахса тураллар, сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. 1942 сыллаахха уоттаах сэриигэ аттаммыт Василий Скрябин 597 артиллерийскай полкаҕа Смоленскай анныгар саллаат быһыытынан маҥнай сүрэхтэммит. Белгород, Харьков туһаайытынан сылдьан төбөҕө моонньуга бааһырбыт. 43 сыллаахха билиэҥҥэ түбэһэн баран Дортмунд куоракка концлааҕырга Икки сыл устата үлэлээбит, онтон американецтар кэлэн быһаабыттар. Билигин Василий Иванович баара буоллар, 95 сааһа буолуохтаах этэ. Студияҕа уһулла диэн кыыһа Маргарита Васильевна икки сиэнэ уонна икки хос сиэнэ кэллилэр. Кини аатын үйэтитээри бу Кыайыыга кынаттыыр хоһооннор диэн проекка кытта кэллибит. Онно кини бэйэтэ хоруйбут бүттүүн эйэ туһугар диэн хоһоонун ааҕабыт. Кыайыы иһин кыргыспыт тыылга үлэлээбит аймахтаах буоллаххытына, саха телевидениета биллэрбит бырайыагар кыттар бырааптааххыт. Билиҥҥитэ номнуо сүүрбэттэн тахса ролик уһуллан, күннэтэ эфиргэ көстө турар. Поколениеттан биирдии киһи буолуохтаах, ол ата кырата үс киһи. Ман бу проект идеята диэн геройдарбытын үйэтитии буолар, кэлэр ыччакка кинилэр тустарынан история хаалларааһын буолар. Оннуттан бэйэтэ дьону түмэр, аймахтары түмэр проект дии Өйдөөн, санаан ааһыаҕын, 70 сыл быыһын арыйан, сырдык ааттарын ахтыаҕын. Эһээ, махтанабын эйиэхэ. Кыайыыга кынаттыыр хоһооннор эбэтэр «С верой на победу» бырайыак бу сыл устатын тухары ыытыллыа. Бу куонкурус буолбатах, кыттыы буор босхо. Онон аймаххыт сырдык аатын үйэтитэр баҕалаахтар 32 57 69 нүөмэргэ эрийэн билсиҥ. Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.